Salam sehat. Pimpinan Jemaat HKBP Pasar Minggu, Pendeta Subuk Simanjuntak, mengajak Bapak, Ibu, Saudara-saudara, mari secara bersama-sama mensukseskan Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Ingat, jubileum ini hanya sekali dalam 50 tahun. Untuk itu, mari kita sama-sama untuk memeriahkan dan mendukung dan berpartisipasi. Jangan ada satu keluarga pun jemaat HKBP Pasar Minggu yang tidak ikut berpartisipasi. Ini adalah anugerah Tuhan. Ini adalah mengingatkan kita akan kelepasan dan pembebasan kita oleh Tuhan kita Yesus Kristus dengan hadirnya gereja di HKBP Pasar Minggu. Ingat, tanggal 14 Februari, pesta prajubileum, penggalangan dana untuk kita pergunakan dalam perayaan pada tanggal 21 Maret 2021. Ikuti dengan live streaming, hadir di gereja bisa juga, dan berikan sedikit pun partisipasimu berharga di mata Tuhan. Shalom. Shalom, Amang Inang. Saya Pendeta Matias Istorus ingin mengajak saudara-saudariku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus untuk mensukseskan dan ikut berpartisipasi pada acara prajubileum dan penggalangan dana jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu yang akan diadakan pada hari Minggu tanggal 14 Februari 2021 ini, yaitu jam 11 sampai dengan selesai. Jangan lupa ya, Amang Inang, datang dan berpartisipasi. Horas, Tuhan memberkati. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, waktunya sudah semakin dekat. Kita akan bersama-sama merayakan jubileum 50 tahun penyertaan dan pemeliharaan Tuhan di tengah-tengah gereja-Nya HKBP Pasar Minggu. Untuk itu, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, jemaat HKBP Pasar Minggu, mari kita ikuti dan kita saksikan bersama acara yang pertama, yaitu prajubileum yang akan dilaksanakan pada tanggal 14 Februari 2021, di mana kita juga akan mengadakan penggalangan dana yang akan dihibur oleh artis Batak Amigos dan Putri Silitonga, serta dipandu oleh Vanda Hutagalung. Yang kedua, acara puncak jubileum yang akan dilaksanakan pada tanggal 21 Maret 2021. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, marilah kita semua turut mendukung dan berpartisipasi untuk mensukseskan perayaan jubileum gereja kita. Apa pun dan seberapa pun wujud dari partisipasi Bapak, Ibu, Saudara sekalian, semuanya pasti Tuhan perhitungkan. Nah, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, seluruh acara dari prajubileum sampai acara puncak jubileum boleh kita ikuti dan kita saksikan bersama secara live streaming di channel YouTube HKBP Pasar Minggu. Akhir kata, saya Pendeta Rospita Sihombing mengucapkan selamat menyongsong Jubileum HKBP Pasar Minggu. HKBP Pasar Minggu selalu di hati. Horas, horas, horas. Horas. Amang inang, saudara-saudaraku yang terkasih, seluruh jemaat Gereja HKBP Pasar Minggu, di mana pun kita berada. Sebentar lagi kita akan merayakan jubileum 50 tahun Gereja HKBP Pasar Minggu, yakni pada hari Minggu tanggal 21 Maret 2021 yang akan datang. Peristiwa jubileum adalah peristiwa satu kali 50 tahun. Dan karena itu, kita seluruh jemaat Tuhan akan merayakannya penuh sukacita, sebagai tanda syukur kita bahwa 50 tahun sudah Kerajaan Allah hadir di tempat ini, dan kita diizinkan oleh Tuhan untuk menjadi saksi dan pelaku hadirnya Kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Namun sebelum tiba ke sana, gereja akan melaksanakan kegiatan pra-jubileum yang rencananya akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 14 Februari 2021. Sekali lagi, pada hari Minggu 14 Februari 2021, dimulai dari pukul 11 siang. Kegiatan ini bertujuan untuk mensukseskan kegiatan jubileum, artinya pra-jubileum adalah rangkaian dari acara jubileum. Dan di kegiatan tersebut kita akan melaksanakan penggalangan dana yang tujuannya pertama tentu untuk kegiatan jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu dan untuk program-program gereja HKBP Pasar Minggu. Seperti kita ketahui bahwa di situasi sekarang ini, keadaan keuangan gereja pun mengalami pergumulan. Begitu juga dengan seluruh jemaat Tuhan, tetapi kita yakin dan percaya bahwa hati kita akan terbuka untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan, untuk memberikan dari apa yang kita miliki, apa yang telah kita terima dari Tuhan, dan kita kembalikan kepada Dia sebagai ucapan syukur kita. Doa kami, seluruh jemaat Tuhan senantiasa berada dalam kesehatan, diberikan damai sejahtera dan berkat-berkat melimpah dari Tuhan. Kita rayakan jubileum ini penuh dengan sukacita. Kita rayakan pra-jubileum ini penuh dengan sukacita. Oh iya, hampir lupa. Perayaan pra-jubileum juga nanti akan diisi dan dimeriahkan oleh artis-artis ibu kota. Ada Panda Hutagalung, ada Putri Silitonga, dan ada Amigos Band. Yang pasti acara itu akan berlangsung meriah dan penuh sukacita. Dan kami berharap setiap jemaat HKBP Pasar Minggu, tua muda, besar kecil, berpartisipasi di dalam kegiatan tersebut. Kita bertemu di sana di acara pra-jubileum. Tuhan memberkati kita. Shalom, horas. Perkenalkan, nama saya Sintua Ido Hutabarat. Saya adalah Ketua Panitia Pesta Jubileum 50 Tahun HKBP Pasar Minggu. Dalam rangka memperingati 50 tahun HKBP Pasar Minggu, kami akan melaksanakan pra-jubileum, yaitu pada tanggal 14 Februari tahun 2021. Untuk itu, kami menghimbau Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian untuk turut serta mensukseskan acara pra-jubileum. Marilah kita bersama-sama mengikuti kegiatan pra-jubileum untuk memperingati 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Untuk itu, kami menghimbau Bapak dan Ibu sekalian untuk ikut serta di dalam pra-jubileum HKBP Pasar Minggu, baik hadir secara fisik maupun secara live streaming. Terima kasih. Horas, saya Vanda Hutagalung Golden Memories. Mari saudara-saudari kita menyaksikan dan turut berpartisipasi dalam acara penggalangan dana Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 14 Februari 2021 pada pukul 11 waktu Indonesia bagian Barat sampai dengan selesai di YouTube channel Gereja HKBP Pasar Minggu. Jangan lupa ya, kita menyaksikan dan turut berpartisipasi. Terima kasih, Tuhan berkati. Shalom, horas. Iya, saya Putri Silitonga ingin mengajak saudara-saudaraku yang terkasih untuk menyaksikan acara pra-jubileum dan penggalangan dana Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu yang akan diadakan pada tanggal 14 Februari 2021 pukul 11 sampai dengan selesai. Jangan sampai ketinggalan ya. Terima kasih. Mauliate, horas. Tuhan Yesus memberkati. Halo, horas. Kami Amigos Band mengajak saudara-saudari untuk menyaksikan dan berpartisipasi dalam rangka penggalangan dana Jubileum Gereja HKBP Pasar Minggu pada tanggal 14 Februari jam 11 sampai dengan selesai. Horas, horas, horas. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Beta ma hita manungkap marsomba, marsinggang ma hita tu adopan ni Jahowa Sitompa hita. Ai Ibana do Debatanta, jala hita bangso pinarmahanna, jala birubiru ni iringiring ni tanganna. Haleluya. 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 Ale Amanami na di banua ginjang, disuru Ho do Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, asa disegai angka ulaon ni sibolis. Sai padungo ma hami marhitehite Tondim na badia i, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tano on, paima sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, sian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon umbiar rohanta jala humolong jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. Antong rap mangido gogo ma hita laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debatanami, na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami, ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni i do umbahen hupaserep hami dirinami sadari on di jolom, jala huparhatopot hami, tung jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka pardosa, alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa ma saluhut hagedukonnami dohot pangalaosionnami marhitehite pangolunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Porbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon ni goarmu na badia i. Amen. Laos tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diarsai ho Ahu marhitehite sian angka dosam, jala nunga dilojai ho Ahu marhitehite angka hajahatonmu. Ahu tutu, Ahu sandiri manelesei angka pangalaosim ala ni hadirionku, jala ndang be hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata turpuk epistel di bagasan minggu on, i ma sian 1 Korint 9 ayat 16 sahat ro di ayat 23. Tajaha ma marsingkat soring. Ai molo huhatahon barita na uli i, ndang hasurunganku i, utangku hian do i, marjea do ahu, ahu so hubaritahon i. Asa aha do upangku? On do, di na mamaritahon barita na uli i ahu, so hurugihi hamu, asa unang hupangasahon hadirionku di barita na uli i. Na gabe songon Jahudi do ahu di angka Jahudi, anggiat hutogihon angka Jahudi di angka na ginonggoman ni patik i. Gabe songon na ginonggoman ni patik i ahu, nang so tutu ginonggoman ni patik i ahu, anggiat hutogihon angka na ginonggoman ni patik i. Di angka na gale, gabe songon na gale do ahu, asa hutogihon angka na gale i. Hupahombar ma diringku tu sasude, anggiat hupalua nanggo deba. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta na saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pahuman ni si Latus, na mate tarpajal Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua todong di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana gabe mulak sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom. Horas ma di hita amang inang, remaja, naposo, na marminggu di bagas joro ni Tuhanta di sadari on, suang songon i na di bagasta be. Tabege ma jo tingting di hurianta di bagasan saminggu on. Tingting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Sexagesima, 7 Februari 2021. Topik Minggu, Jahowa do hagogoonta, Allah kekuatan kita. Sada Romawi na marragam. Sada pandidion na badia. Patupaon do di hurianta on pandidion na badia tu opat halak ianakhon ni hurianta di ari Minggu sadari on, tanggal 7 Februari 2021, di parmingguon pukul 10 di ombas on. Dua, Sinode Distrik 8 DKI Jakarta. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta naeng patupahon Sinode Distrik, i ma di Sopo Marpingkir HKBP. Na mandohoti Sinode Distrik sian HKBP Resort Pasar Minggu, i ma Pandita S. Simanjuntak, S.Th., M.M., i ma Pandita Resort. Sintua M. Simangunsong songon utusan Sinode Distrik. Tatangiangkon ma asa denggan mardalan sinode i. Tolu, tolu hali parmingguon. Hombar tu haputusan di sermon parhalado di tanggal 30 Desember 2020, nunga diputushon ia parmingguonta dipatupa ma tolu hali songon na somal. Masuk pukul 7 WIB manogot bahasa Indonesia, pukul 10 WIB arian bahasa Batak, pukul 18 WIB botari bahasa Indonesia. Jala dipatupa ma i sian ari Minggu 7 Februari 2021 sadari on. Opat, jadwal partangiangan wilayah di gareja. Jadwal partangiangan wilayah di gareja boi ma tajaha di buku tingting naung adong di hita be. Lima, panitia Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. A, undangan rapot. Di ari Minggu sadari on, 7 Februari 2021, mulai pukul 12 sahat tu pukul 14 WIB, dipatupa do rapot panitia pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu, maringanan di ruang serbaguna ni garejanta. Pinangido tu sude panitia asa ro mandohoti rapot i. Jala laos tingting on ma gabe undangan. Dung sidung tingting on tabege ma panorangion sian panitia. B, dipatupa hurianta do prajubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu di ari Minggu tanggal 14 Februari 2021, na niuluhon ni Praeses HKBP Distrik 8, Pandita Bernard Manik, M.Th. Parmingguon dipatupa holan sahali masuk pukul 9 sahat tu pukul 11 WIB. Dung sidung parmingguon laos diuduti ma acara prajubileum pukul 11 sahat tu pukul 16 WIB, maringanan di ruang serbaguna. Laos di acara prajubileum i ma sude wilayah pasahathon silua sian ganup wilayahna be. Jala dipatupa panitia do hiburan artis, i ma Amigos Band, Putri Silitonga, dohot Panda Hutagalung. Laho papunguhon dana tu pesta jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu, i ma di tanggal 21 Maret 2021 na naeng ro on. I ma songon acara puncak. Tu angka ruas na so boi ro mandohoti acara i, boi ma taihuthon di bagasta marhite YouTube ni hurianta. C, semua jemaat yang memesan ucapan selamat jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu di buku sejarah, supaya segera menyerahkan foto dan nama keluarga sebelum prajubileum. Onom, na marbagas 6.1, tingting parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Iptu Roy Suganda Putra Sinurat, S.Th., S.I.K., ruas ni HKBP Sawahlunto, Distrik 1, Tabagsel Sumbar Resort, Sumatera Barat, anak ni amanta HKBP P, Pendeta Budiman Sinurat, S.H., S.Th., M.H., tubu ni inanta Riris boru Simamora. Alamat, Jalan Menteng 7 Romawi, Cinta Alam Ujung, nomor 23, Medan. Dohot oloanna, Sarah Jessica boru Hutapea, S.E., boru ni amanta HKBP P, Doktorandus Levinton Hutapea, S.StMk. Tubu ni inanta Sintua Romal boru Sihite, S.KM. Alamat nasida, Jalan Mujair Cahaya Garuda Mansion, nomor 16, RT 4, RW 9 masuk wilayah 4, ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Jala pamasumasuon dipatupa i ma di ari Jumat tanggal 12 Februari 2021, masuk pukul 8 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dipasupasu Tuhanta ma sangkap pardongansaripeon nasida i. 6.2. Tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbogason ma Deni Kristian Nadapdap, ST, MM, anak ni amanta Doktorandus Roland Amir Nadapdap, tubu ni inanta Albine Hasiholan boru Pangaribuan. Alamat Perum Tanjung Mas Raya, Blok C2, Garing 1 Tanjung Barat, wilayah 1, ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot oroanna, Kalenia Letitia Rismauli boru Hutabarat, SE, boru ni amanta Doktor Insinyur Sahala Hutabarat Nahinan, tubu ni inanta Marta Mieke Tuti Rinawati Nahinan. Alamat Serondol Asri, Blok C 17, Banyumanik, Semarang, Jawa Tengah, ruas ni GKI Peterongan Semarang. Jala pamasumasuon patupaon di ari Sabtu tanggal 20 Februari 2021, masuk pukul 8.30 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dipasupasu Tuhanta ma sangkap pardongansaripeon nasida i. 7, dakdanak na sorang. Dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa di ari Jumat 20 Oktober 2021, tu keluarga Doklas Silalahi, inanta Pani Daniar S boru Sihombing. Alamat Jalan Ranco Indah, RT 02, RW 02, masuk wilayah 17. Hipas do dakdanak i, songon i nang natorasna. Tingting na so jinjahahon dohot parhepengon ni hurianta, boi ma tajaha di tingting naung diparade hurianta. Songon i ma tingting di bagasan saminggu on. Mauliate, horas. Syalom, amang inang. Na huparhasangapi hami amang inang pandita nami, amang inang parhalado di huria HKBP Pasar Minggu, amang inang ruas ni huria HKBP Pasar Minggu, na dohot nuaeng di huria maribadah di tingki on, nang na beribadah di jabu, dan semua adik-adik kami naposo, remaja, yang juga hadir pada saat ini dan yang beribadah di rumah. Saya berdiri di sini, Nyonya Simangunsong Merintan boru Simbolon, mewakili panitia Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu, laho manosoi tu hita bahwa lebih kurang 5 minggu nai, tanggal 21 Maret 2021, kita akan masuk tu acara puncak Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Jala songon rangkaian acara yang kedua, itu adalah hari Minggu yang akan datang, tanggal 14 Februari 2021, i ma songon acara prajubileum. Jadi sebenarnya molo di mulana i di panitia jubileum, acara prajubileum ini dikhususkan untuk pesta sude ruas ni HKBP Pasar Minggu. Jadi sebenarnya ala ni pandemi on gabe berubah ma sude. Jadi gabe live streaming ma tabaen untuk hari Minggu, tarlumobi natuatua nami naung lansia, ndang mungkin boi ro tu gareja on, jala mungkin beribadah di rumah. Jadi adong do annon live streaming, live streaming dari YouTube, dari Facebook, dan dari WA group bisa untuk request lagu. Jala untuk memeriahkan acara tanggal 14 Februari, songon naung ditingtingkon nangkin, adong do disi Amigos Band, Putri Silitonga, dohot angka tortor sian parompuan, jala disi annon boi do request lagu, amang inang tarlumobi na adong di jabu, boi do request lagu disi angka lagu-lagu kesayangan, jala tu sude hita na tarungkap rohanta, laho mangalean ucapan syukur, boi do, jala annon adong do nomor rekening di live streaming dohot di Facebook. Jala hupangido hami ma tu sude tarlumobi naposo bulung dohot remaja supaya ikut juga partisipasi, karena ini adalah ucapan syukur kita 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Molo tabereng saonnari HKBP on begitu megah saat ini, untuk mengingatkan ini adalah dahulunya adalah kandang sapi. Jadi kita patut bersyukur 50 tahun gereja HKBP dari gereja kandang sapi, saat ini gereja HKBP Pasar Minggu adalah gereja yang terpandang, setidaknya di kota Jakarta. Jadi kita patut syukuri dan patut berterima kasih kepada orang tua kita, tokoh-tokoh gereja yang terdahulu, yang masih ada saat ini, atau yang sudah mendahului kita. Kita bersyukur kepada Tuhan bahwa saat ini kita bisa menikmati gereja yang megah seperti ini. Jadi, kami berharap bahwa semua kita yang ada di sini, warga jemaat HKBP Pasar Minggu di mana pun berada, kita bersyukur dan kita ikut berpartisipasi. Banyak hal yang bisa kita lakukan, setidaknya kita mendoakan dan ikut memeriahkan. Jadi pada saat acara prajubileum hari Minggu, disi ma tapasahat silua wilayah. Jala sian daftar silua wilayah sudah hampir rampung, sudah setiap wilayah sudah memenuhi, bahkan ada yang lebih dari target yang sudah diberikan oleh panitia. Jadi mansai las do rohanami tu hita sude, ruas ni huria HKBP Pasar Minggu dohot angka tamu undangan, dohot sude na mangkaholongi huria HKBP Pasar Minggu di sude angka partisipasinta. Jadi pos do rohanami tu hita sude bahwa acara itu adalah khusus untuk kita sebenarnya, untuk ruas HKBP Pasar Minggu. Hari Minggu ma saatta untuk bersukacita merayakan prajubileum untuk 50 tahun HKBP dalam menyambut puncak jubileum tanggal 21 Maret 2021 yang akan dihadiri Ompu Ephorus kita. Jadi songon i ma hata sian hami, tatangiangkon ma jala pos rohanami di hita sude, kita semua saat ini bersukacita merayakan jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Songon i ma hata sian hami panitia jubileum, boti ma, horas ma di hita sude. O Tuhan, togu-togu Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, na tongon marparsaoran nuaeng di bagas joro ni Debata di garejanta on, songon i nang hamu amanami inanami, angka naposo bulung remaja, na tongon marminggu di bagasta be, sahat ma tabe horas-horas tu hita saluhutna. Horas ma di hita. Tajaha ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di minggunta sadari on, sian Jesaya bindu 40, ayat 27 sahat tu ayat 31. Jesaya 40 ayat 27 sahat tu 31. Hujaha ma di hita, paihut-ihut hamu ma di bagasan roha. Boasa ma dohononmu ale Jakob, jala didok ho ale Israel, buni do dalanku maradophon Jahowa, jala ndang maruli uhum ahu sian Debatangku. Atehe ndang diboto ho, manang ndang dung dibege ho, Debata saleleng-lelengna do Jahowa, sitompa angka ujung ni tano on, ndang olo loja manang mandate Ibana, jala ndang hadodoan pingkiranna i. Ibana balik mangalehon gogo tu na loja, jala dipargogoi situtu angka na so margellok. Loja pe angka doli-doli jala mandate, jala tarsulandit angka na mardaging na tambos. Alai angka na marhaposan tu Jahowa maruli hagogoon mardapot-dapot. Gabe marhabong ni lali laho manaek. Marlojongi nasida ndang olo loja, mardalani nasida ndang olo mandate. Songon i ma sahat ni turpukta. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, saluhut hita na mangolu di tonga-tonga ni portibi on, sai taparsinta do angka na uli na denggan, angka las ni roha, na ingkon jaloonta saleleng mangolu hita di hasiangan on. Ndang adong nanggo sada jolma di haportibion on na mangigil manang lomo rohana ro angka sitaonon, angka parungkilon, angka masalah, angka pergumulan di parngoluonna siganup ari. Tapi begitulah perjalanan hidup di dunia ini. Terkadang kita harus diperhadapkan dengan berbagai persoalan. Terkadang kita harus diperhadapkan dengan penderitaan. Terkadang kita harus marungkil, marsitaonon, marsak ponjot roha nang pingkiran. Na sipata mambahen hita gabe gale, menjadi lelah. Ndang margogo. Ala memang kita umat manusia, hita jolma on memiliki keterbatasan dalam banyak hal sebagai manusia yang diciptakan oleh Allah. Molo tadok nangkaningan angka persoalan, sitaonon, parungkilon nang pergumulan na taadopi di tonga-tonga ni ngolunta on, gabe mambahen hita loja, mandate. Boi do i ala ni angka borat ni angka ulaon, beban pekerjaan yang ditimpakan kepada kita. Boi do i ala ni kurang istirahat. Boi do i memang ala ni silih berganti, ndang mansohot angka parungkilon, persoalan na taadopi di tonga-tonga ni ngolunta on. Bertubi-tubi datang di hadapan kita, diperhadapkan kepada kita. So sae dope persoalan na sada, nga ro muse persoalan na berikut. So sae dope manang so longgar dope pangkilalaan, alai nga pintor ro muse angka parungkilon, angka sitaonon di tonga-tonga ni parngoluonta on. Tuntutan kehidupan juga mungkin yang semakin mendesak di tengah-tengah kehidupan kita sekarang ini. Lalu kemudian rasa bersalah, beban, dosa, angka pangalaho di tonga-tonga ni parngoluonta mungkin dalam masa lalu kehidupan kita. Itu juga menjadi beban yang amat berat dalam perjalanan kehidupan kita menatap jauh ke depan. I do umbahen na sai hira na adong na ponjot manang adong boban na mansai borat situtu di tonga-tonga ni ngolunta yang seolah-olah tidak bisa kita pikul manang tatean di pardalanan ni ngolunta on. Dan ketika semuanya itu kita hadapi, hamu amanami, inanami, boi do sahat hita tu pangkilalaan na mandele, na mandate, na putus asa, depresi, stres, bahkan boi do sahat tu na, ya, putus asa itu tadi, seolah-olah ndang adong be harapan. Seolah-olah tidak ada lagi jalan keluar dari persoalan, dari penderitaan yang kita hadapi di tengah-tengah kehidupan kita ini. Alani do hamu amanami, inanami, torop do nang sian tonga-tonganta, ketika diperhadapkan dengan persoalan kehidupan itu, gabe tubu ma angka parungutunguton di bagasan ngoluna manang dirina. Marah, muruk maradophon dirina, muruk maradophon halak na asing, bahkan terkadang kita sampai kepada menyalahkan Tuhan. Gabe taetong do antong, memang sangkap ni Debata do i. Gabe taetong do antong, marungkil hita, marsitaonon hita ala ni Debata. Gabe tahilala do memang dao Debata sian tonga-tonga ni ngolunta. Gabe taetong do memang Allah tidak peduli kepada kita di tengah-tengah penderitaan manang persoalan ni parngoluonta i. Gabe taetong do memang ndang dihaholongi Debata hita, ala ndang hea dipangkulingi Debata hita menurut kita. I do umbahen na sai marungutungut hita. I do umbahen na sai muruk hita. Ala tahilala Allah tidak lagi peduli, tidak lagi memperhatikan kehidupan kita yang penuh dengan penderitaan itu. On ma na jumpang hita di tonga-tonga ni turpukta on, hamu amanami, inanami. Taboto do songon dia borat ni parungkilon ni bangso ni Debata manang halak Israel. Ketika mereka menjauh dari Tuhan, ketika mereka melakukan apa yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, uju mangolu nasida menurut keinginan daging mereka, uju ndang manangi-nangi nasida di hata ni Debata, di soara ni Debata, uju balik nasida marsomba debata sileban, uju ndang dihangoluhon nasida lomo ni roha ni Debata, memang tarbuang do nasida. Diuhum Debata do nasida. Jadi sasintongna ketika bangsa itu jatuh ke dalam pembuangan itu adalah karena pangalaho nasida. Na so unduk tu adopan ni Debata. Na so olo unduk tu Debata mangoloi parsuruon ni Debata, mangoloi lomo ni roha ni Debata. Jadi pembuangan itu sesungguhnya adalah sekolah bagi umat Israel supaya mereka disadarkan bagaimana kehidupan mereka ketika mereka jauh daripada Tuhan. Molo mangalo nasida tu Debata, molo martangkang, molo jugul, molo jogal tu Debata, maka mereka akan mendapatkan hukuman. Tetapi ternyata torop do sian tonga-tonga ni bangso i tidak mengerti apa yang dirancangkan Tuhan dalam perjalanan kehidupan mereka. Torop do sian tonga-tonga ni bangso i tidak bisa memahami apa yang Tuhan rancangkan ketika mereka harus diperhadapkan dengan penderitaan. Dung i molo tapaihut-ihut hamu amanami inanami, songon dia do tutu borat ni parungkilon nasida hatiha di habuangan i? Manuan, mangula, tapi tidak bisa menikmati hasil dari pekerjaannya. Mangula, kerja paksa, kerja rodi, semua harus mereka lakukan, alai ndang boi mangkilalahon parbue ni na niula ni tangan nasida. Marungkil do nasida karena tidak ada kebebasan untuk beribadah, laho marsomba mamuji Debata. Marungkil do nasida ala memang banyak sekali penyiksaan yang mereka hadapi ketika itu. Lalu di sinilah muncul di tonga-tonga ni situasi na mansai borat situtu, gabe mandele nasida, gabe marsak ponjot roha nasida, lulu-lulu ma nasida tu Debata. Songon na tadok nangkaningan i, di manakah Tuhan ketika saya menderita? Di manakah Tuhan ketika saya menghadapi beban yang berat ini? Di dia do Debata hatiha masa sitaonon i? Apakah Allah sudah membenci kita? Naung sogo do roha ni Debata? Molo i sungkun-sungkunta hamu amanami inanami, mungkin itu akan menyadarkan kita, membawa kita mengevaluasi diri kita. Ra, atik boha do memang ketika aku menderita, ketika saya menderita, itu adalah karena perbuatanku. Atik boha do tutu, diloas Debata parungkilon i, sitaonon i, itu adalah karena memang aku sudah jauh dari Tuhan. Karena memang itu adalah karena kesalahanku, dosaku, hatangkangonku dohot angka na asing. Kalau kita bertanya seperti itu, hamu amanami inanami, sasintongna nian naeng mamboan hita menilik jauh ke dalam diri kita sendiri. Molo sahat do hita tu pangantusion sisongon i, maka kita tidak akan mempersalahkan orang lain. Maka kita tidak akan mencari kambing hitam. Kenapa kita harus bergumul di tengah-tengah kehidupan kita? Kenapa kita harus menderita? Boasa ingkon taadopi ragam ni na masa sitaonon di tonga-tonga ni ngolunta on? Tetapi persoalannya, acap kali kita tidak diberikan atau tidak mampu untuk mengevaluasi diri kita. Acap kali kita tidak mampu untuk melihat kekurangan, kelemahan, kesalahan yang kita perbuat di tengah-tengah hidup kita ini. Sude do hita merasa sintong. Seolah-olah kita tidak pernah salah. Seolah-olah kita tidak pernah melakukan apa yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Seolah-olah holan lomo ni roha ni Debata tapatupa, taulahon di tonga-tonga ni ngolunta on. Ternyata tidak. I do umbahen na hamu amanami inanami, marhite turpukta on nuaeng, beha do tutu. Ketika kita diperhadapkan dengan banyak persoalan kehidupan, apa yang harus kita perbuat? Na marsiajar sian turpuk on, dipaingot Debata do hita marhite si Jesaya, songon dia ma pangalahonta, sikapta ketika kita harus menderita, ketika kita harus menghadapi banyak sekali persoalan kehidupan. Na parjolo didok turpukta on hamu amanami inanami. Bagaimana hidup orang percaya itu memang ketika menderita, ketika menghadapi persoalan, ro ma tu Debata. Marhaposan tu Debata ma hita, marhaposan tu Jahowa ma hita, sian nasa rohanta, sian nasa gogonta, marpangunsandean tu Debata ma hita, unang tu pingkiran, unang tu hagogoon, unang tu hamoraon, unang tu hapistaranta. Ala molo mangasahon i do hita, maka kita tidak akan mampu bertahan Molo mangasahon i do hita, maka kita tidak akan menemukan jalan keluar dari setiap persoalan kehidupan kita. Boi masa do justru semakin bertambah-tambah persoalan kita hadapi. Boi masa do kita semakin menderita, lam maol, lam porsuk pardalanan ni ngolunta on. Ai nunga holan dirinta tapangasahon. Ai nunga holan nasa na adong di hita tapangasahon. Hape sasintongna apa yang ada pada diri kita itu adalah semua sementara. I do umbahen na dijouhon, hanya Tuhan yang mampu menolong, mangurupi, melindungi, menjagai kita ketika kita harus menghadapi beban berat dalam kehidupan ini. Halak na marhaposan tu Jahowa, halak na porsea holan Tuhan Debata do na tuk mangurupi ibana, maka dia akan mampu bertahan. Seberat apapun badai datang, seberat apapun persoalan datang, maka dia akan berdiri dengan kokoh. Ndang magale i, ndang mandate i, ndang muruk i. Tidak mencari kambing hitam, tidak menyalahkan orang lain, tidak akan menyalahkan Tuhan. Tapi justru dia akan datang dalam kerendahan hati menghadap Tuhan itu. Alani do molo ro hita mangadop tu Debata, pasahathon boban na adong di hita i. Molo ro hita mangadop tu Debata, pasahathon sude angka parungkilon ni parngoluonta. Didok turpukta on, maka kita akan dikuatkan. Maruli hagogoon mardapot-dapot. Tidak hanya sekali dua kali, tetapi Tuhan akan memberikan kekuatan terus-menerus kepada kita, meskipun persoalan itu datang bertubi-tubi. Meskipun penderitaan itu datang silih berganti dalam kehidupan kita ini, tapi Tuhan akan terus menopang kita, menguatkan kita, memampukan kita untuk bertahan dalam setiap badai kehidupan. Tetapi terkadang memang kita sering sekali setengah-setengah mempercayakan pergumulan kita itu, persoalan itu kepada Tuhan. Boi do di bagasan tangiangta songon i nama gogona hita mangido pangurupion sian Debata. Boi do di bagasan tangiang songon i nama hita pasahathon ragam ni na masa di tonga-tonga ni parngoluonta on tu Debata. Alai dung sidung martangiang, tong dope hita mangalului hagogoon na asing. Tong dope hita pasahathon angka holsonta i, ponjot ni rohanta i, persoalanta i, tu hagogoon di tonga-tonga ni haportibion on. Kita lupa bahwa semua yang ada di dunia ini adalah sementara, semu. Dunia ini hanya memberikan kebahagiaan yang sementara. Molo mengkel pe hita na tahilala, molo gabe las rohanta na tahilala pangurupion sian tonga-tonga ni haportibion on, parsatongkinan do i. Marhite manang aha pe taho i, parsatongkinan do i. Nga tarajumi holan Debata do na tuk mangurupi, menolong, memberikan kekuatan kepada kita. I do umbahen na sai disosohon tu hita. Laho ma tu Debata. Dapothon ma Tuhan. Pergilah kepada Tuhan. Sebab tangan Tuhan selalu terbuka untuk menerima kita. Saponjot-ponjot ni rohanta, saborak-borak ni sitaonon na taadopi di ngolunta on, molo ro do hita tu Debata, tinggil hita manangihon soara ni Debata, gabe taantusi ma tu dia ma mangalangka. Aha ma sipatupaon? Dia ma siulahononta? Na sipata na so gabe boi do hita tinggil manangihon pandok ni Debata. Kita sudah menutup telinga kita, mata hati kita juga kepada suara Tuhan. I do umbahen na didok nangkaning, jangan, unang pangasahon hadirionmu, alai pangasahon ma Debata. Halak na mangasahon Debata, maka dia akan membuka hatinya, pikirannya, jiwanya, seluruh kehidupannya dalam pimpinan dan tuntunan Tuhan. Halak na mangalehon dirina mangasahon Debata, maka dia akan mampu mendengar apa yang Tuhan katakan dalam perjalanan kehidupannya. Mangantusi ma i di sangkap ni Debata. Mangantusi ma i di lomo ni roha ni Debata. Dia akan mengerti ketika Tuhan memperhadapkan dirinya dengan berbagai persoalan kehidupan, itu adalah sekolah baginya supaya dia menjadi orang yang tahan uji. Itu adalah sekolah baginya supaya dia semakin dimampukan, semakin dimampukan dari waktu ke waktu untuk menghadapi kehidupan ini. Sebab Tuhan tidak menjanjikan bahwa hidup kita ini akan baik-baik saja, aman-aman saja. Holan las ni roha ma di tonga-tonga ni ngolunta on. Holan angka pasu-pasu ma di tonga-tonga ni ngolunta on. Holan angka hamoraon, holan angka pangkat dohot angka na asing ma dipasahat Debata di tonga-tonga ni ngolunta on. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru. Tapi Tuhan selalu berjanji, ketika langit menjadi gelap, ketika kehidupan ini seolah-olah tidak ada pertolongan, Tuhan selalu hadir untuk kita. Molo na hira golap tahilala pardalanan ni ngolunta on, molo hira na so adong be pangurupion sahat tu hita, manatap manonggor ma hita tu Debata. Ingot ma bahwa Tuhan itu selalu mengasihi kita. Debata na manongtong, yang tidak berubah-ubah. Dia setia mengasihi kita. Dia setia mencintai kita, hamu amanami, inanami. Dalam keadaan apa pun, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, tapi Dia selalu ada bersama dengan kita. Karenanya melangkahlah bersama dengan Tuhan. Karenanya bekerjalah bersama dengan Tuhan. Karena itu bermimpilah bersama dengan Tuhan. Lakukanlah segala pekerjaan kita bersama dengan Tuhan. Tuhan menjanjikan, "Ke mana pun engkau pergi, Aku akan menyertai engkau." Hata ni Debata do i, ndang hata ni jolma. Holan on tutu, sering sekali kita tidak percaya dengan sungguh-sungguh setiap apa yang Tuhan katakan di dalam kehidupan kita ini. Alani hamu amanami, inanami, mintalah pertolongan dari Tuhan. Datanglah kepada Tuhan. Tanda ma pambahenan ni Debata di tonga-tonga ni ngolum. Molo ro sitaonon, unang holan fokus tu sitaonon i. Tapi lihatlah ke belakang, berapa banyak sudah Tuhan berbuat, berkarya dalam kehidupan kita. Unang holan persoalan i pabereng-bereng, paingot-ingot. Alai bereng ma angka naung pinatupa ni Debata di tonga-tonga ni ngolum. Tetapi lihatlah karya besar yang sudah Tuhan kerjakan di tengah-tengah kehidupan kita ini. Dan Tuhan tidak pernah memperhitungkan itu kepada kita. I do umbahen na manimbil pe hita, sai ro do Debata manogu-nogu hita. Marungkil pe hita, Tuhan selalu menawarkan pertolongan-Nya kepada kita. Ponjot pe roham, Allah akan selalu datang untuk memberikan kekuatan, penghiburan di tengah-tengah angka arsak ni rohanta. Alani do sahali nai hamu amanami, inanami, tanda ma pambahenan ni Debata di tonga-tonga ni ngolum naung nidaim sahat tu tingki on. Tak terhitung berkat Tuhan dalam kehidupan kita. I do umbahen na didok endenta i, berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum. Gabe boi ma hita antong Ala na tatanda do pambahenan ni Debata, ganup ari, ganup tingki di pardalanan ni ngolunta on, maka kita akan bersyukur ketika Tuhan mengizinkan kita menderita. Maka kita akan mampu tersenyum ketika kita berbeban berat. Maka kita akan mampu marlas ni roha di tonga-tonga ni angka sitaonon di ngolunta on. Karena apa? Karena kita percaya Tuhan ada bersama dengan kita. Immanuel itu akan terus kita alami, kita rasakan sepanjang perjalanan kehidupan kita ini. Alani i, hamu amanami, inanami, percayakanlah kehidupan kita ini hanya ke dalam tangan Tuhan. Jangan melarikan diri dari setiap persoalan. Jangan melarikan diri dari setiap masalah yang kita hadapi, boban na taadopi di tonga-tonga ni ngolunta on. Tapi biarlah Tuhan mengangkat itu dari kita. Tapi biarlah Tuhan mengambil itu dari kita, dan kita akan menghadapinya bersama dengan Tuhan. Tuhan akan memimpin kita, membawa kita. Ke mana kita melangkah? Apa yang harus kita perbuat? Tuhan akan memberikan kekuatan, Bapak, Ibu, Saudaraku yang kekasih. Songon i ma nang tu hamu amanami, inanami, na mamboan angka ianakhon na manjalo pandidion na badia. Mungkin ke depan, ketika anak sudah semakin bertumbuh dalam fisik, lam magodang i marsogot haduan, ketika suatu saat mangarsahi rohanta i, membuat berbagai persoalan dalam kehidupan kita ini, papos ma roham, urupan ni Debata do ho untuk menghadapi itu semua. Tarlumobi saonari laho pagodang-godang angka ianakhon di tonga-tonga ni ragam na masa di ngolunta sisaonari on. Papos ma roham tu Debata, ajari au Tuhan. Patudu tu au dia do sibahenonku, sipatupaonku, asa magodang ianakhonkon rap dohot ho. Di bagasan asi dohot holong ni roham. Marsogot haduan, molo adong angka persoalan di tonga-tonga ni keluarga, taringot tu angka parianakhonon, marilah jangan saling menyalahkan suami dengan istri. Unang antong, molo so jadi i anak ni omakna, alai molo jadi i anak ni bapakna, unang antong songon i. Apa pun yang dihadapi oleh anak-anak kita kelak, bahkan mulai dari sekarang sampai nanti kita memberangkatkan mereka membangun keluarga yang baru, pangido ma hagogoon sian Debata. Songon i do nang hamu amanami, inanami, di na naeng marlas ni roha hita patupahon 50 tahun hurianta HKBP Pasar Minggu. Tontu molo mamereng hita tu sejarah pardalanan ni hurianta on, godang do ra angka sitaonon diadopi angka pendiri-pendiri ni hurianta on. Godang do ra angka na ponjot niadopan nasida laho pajongjong bagas joro di tonga-tonga ni lingkungan on. Mungkin dari orang-orang sekitar. Bagaimana mereka berjuang, bagaimana mereka bertahan, sahat tu na hajongjongan ni hurianta sisaonari on, yang memang membuat kita bangga ketika kita melihat gereja kita ini boleh berdiri dengan megah. Tapi kita harus mengingat, ketika hari ini gereja kita boleh berdiri dengan megah, itu juga adalah melalui proses yang panjang, penuh dengan perjuangan. Jangan-jangan para pendiri gereja kita ini juga meneteskan air mata. Holan laho songon dia ma boi jongjong bagas joro ni Debata di tonga-tonga ni luat on. Bagaimana mereka harus pontang-panting mungkin ke sana kemari, mangido pangurupion dohot angka lan na asing, asa jongjong bagas joro ni Debata. Kalau tadi dikatakan dari kandang sampi menjadi gereja yang semegah ini, nda tahamulatehon ma i tu adopan ni Debata. Nda ingkon tiruonta ma nian angka perjuangan ni hamu amanami, inanami, mungkin bapak kita, ompung kita, tulang kita, para pendiri gereja ini. Sasintongna kita harus bisa belajar dari mereka. Bagaimana juga kita harus berjuang di hajongjongan ni hurianta nuaeng on. Walau banyak persoalan, walau banyak kekecewaan, Walau banyak mungkin polemik yang kita hadapi, benturan-benturan di sana sini, alai tatiru ma nasida. Mereka bisa bersatu hati hingga gereja kita ini berdiri dengan kokoh tanpa melupakan pertolongan Tuhan. Tanpa melupakan Tuhan yang memampukan para pendiri gereja kita hingga di usia 50 tahun. Nda sasintongna rap ma hita marlas ni roha hamu amanami, inanami. Nda sasintongna rap ma hita marolopolop mamuji Debata karena kita mampu bertahan sampai 50 tahun. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, nunga marsaringar hataM di tongatonganami nuaeng on, paingothon hami, asa tongtong hami marhagogoon di tonga ni ragam ni angka sitaonon parungkilon na mambahen marsak ponjot rohanami. Sipata ale Tuhan, hurajumi hami dirinami, godang do angka hagaleonnami, ndang mampu hami mangadopi saluhutna, molo so Ho dongannami, alani maporus ma hami tu asi ni rohaM. Tu Ho ma hami ro ale Tuhan mangido pangurupion i, asa mardapotdapot tutu hagogoonnami mangadopi angka na masa di tongatonga ni parngoluonnami on. Naeng martiruhon Ho ma hami Tuhan ganup ari ganup tingki. Molo jumpang angka na mangarsahi rohanami, molo jumpang angka pergumulan, angka sitaonon i, Ho ma dongannami ale Tuhan mamolus saluhutna i ganup ari ganup tingki. Hagogoon na sian Ho i ma hupangasahon hami. Asi ni rohaM ma hupangasahon hami ale Tuhan, ala memang nunga dipatupa Ho lobi sian na hupingkiri hami, lobi sian na hupangido hami tutu ale Tuhan, dipasahat Ho do tu hami saluhutna. I ma las ni rohanami mananda Ho, i ma las ni rohanami mangkaporseai Ho ale Tuhannami. Sipata ndang hadodoan hami, ndang tarantusan hami ale Tuhan angka pambahenanMu, karya Tuhan di dalam kehidupan kami. Sipata maralo do i tu roha nang pingkirannami. Alai sian i ma lam hutanda hami Ho ale Tuhan. Sai lomo ni rohaM ma na saut tutu di tongatonga ni parngoluonnami. Tatap ma angka ruas ni huriaM nang hami saluhutna, molo tung ponjot roha nang pingkirannami ala ni parungkilonnami, Tuhan, asi rohaM. Sai dongani ma hami ganup ari ganup tingki, urupi hami saluhutna, asa tartean hami i ale Tuhan, rap dohot Ho, sai Ho ma na hupangasahon hami. Urupi hami asa malua hami sian saluhutna i, asa longgar pangkilalaannami, asa marlas ni roha hami di ujungna ale Tuhan, rap dohot Ho. I ma hupasahat hami tu adopanMu na sun badia i ale Tuhan Debata. Tarlumobi angka ruas ni huriaM na marungkil ala ni angka parsahiton dohot angka sahit na masa nuaeng ale Tuhan. Unang loas nasida tahutan, alai papos ma roha nasida, tuk do huasoM, gogoM, laho mangurupi nasida. Mangalo angka parsahiton na songgop di pamatang nasida, na peak di jabu songon i nang di rumah sakit, Tuhan, asi ma rohaM, pasupasu ma saluhutna. Angka ubat, sipanganon, siinumon nang istirahat nasida pe gabe parhiteanMu ma i laho mangalehon hamamalum ni parsahiton i. Tambai angka las ni roha di nasida tu angka tingki na naeng ro, asa lam ditanda nasida ale Tuhan, Ho do Debatanami na sai tongtong mangkaholongi hami. Hutangiangkon hami ma nang ale Tuhan, di sangkap ni huriaM naeng patupahon pesta jubileum na humulai hami di ari Minggu na naeng ro, prajubileum. Asi ma rohaM ale Tuhan Debata, padao ma angka pangganggu i ale Tuhan, pangambati asa boi mardalan dohot denggan angka ulaon i. Tau hasangapon di goarMu na sun badia i, marlas ni roha hami marolopolop di asi dohot holong ni rohaM na sai tongtong manggomgomi pardalanan ni huriaM HKBP Pasar Minggu on sahat tu na 50 taon di tanggal 21 Maret na naeng ro. Patiur ma ari ale Tuhan, sungguli roha pingkiran ni sude ruas ni huriaM, asa rap marolopolop hami ale Tuhan manumpahi angka na ringkot di pesta jubileum sipatupaonnami tu tingki na naeng ro. Pasupasu nang sude angka panitia naung mangkalojahon saluhutna angka persiapan-persiapan ale Tuhan. Tau hasangapon ma i di goarMu. Songon i ma nang sude angka parhalado ni huriam, angka naposom na manghobasi huriam on ale Tuhannami, pasada roha nang pingkirannami. Asa tongtong hami manatap tu jolo ale Tuhan, angka na uli na denggan dope sipasahatonmu tu hami marhitehite huriam on. Asa boi ma hami ale Tuhan rap manghobasi angka na uli na denggan tu angka tingki na naeng ro. Sude angka pardalanan ni ulaon di tongatonga ni huriam on, tarlumobi manipat di bagasan saminggu on, sahat di Ho ma ale Tuhan, urupi angka naposom nang angka ruas ni huriam laho patupahon i, tanda las ni rohanami gabe pangoloi di Ho. Sesa ma saluhut dosanami, asa lam tau hami Tuhan, gabe habaoran ni pasupasumi marhite Jesus Tuhannami. Amen. Marende ma hita, tapasahat peleanta. Tuhanta, sahat ma hita tu pandidion na badia. Taparade ma roha nang pikiranta, marende hita Buku Ende 146 ayat 1 dohot ayat 2. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na ro do hami tu jolom mamboan angka dakdanak on. Sai asi ma roham. Jalo ma nasida gabe anakkonmu. Pasupasu jala pargogoi ma nasida mangeahi hangoluan sogot marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. Antong hamu angka natoras na mamboan dakdanak sididion on, tangihon hamu ma hata ni Tuhan Jesus. Laho ma hamu tu liat portibi on, ninna mandok angka siseanna. Podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutonahon i tu hamu. Jala ingot ma, sai dongananku do hamu ganup ari rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Manang ise na porsea dohot nididi dapotan hangoluan. Alai na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma angka na mamboan dakdanak tu Tuhan Jesus asa dijama. Alai dipinsang angka siseanna i ma na mamboan i. Jadi dung diida Tuhan Jesus i, sogo ma rohana, didok ma: Loas hamu ma angka dakdanak i ro tu ahu. Unang orai hamu nasida. Ai di angka sisongon i do harajaon ni Debata. Na tutu do na hudok on tu hamu. Manang ise pe anggo so songon dakdanak ibana manjalo harajaon ni Debata, ndang bongot ibana tusi. Dung i dihaol ma angka dakdanak i, diampehon ma tanganna tu nasida, mamasumasu nasida. Antong angka natoras, hatindangkon hamu ma jolo haporseaonta i. Ahu porsea dohot di hangoluan. Antong alusi hamu ma hata na husungkunhon on. Dipangido hamu nuaeng didion angka dakdanak on tu bagasan ni na hinaporseaanmuna, alusna. Beha, na olo do hamu mamodai anakkonmuna on, asa diboto jala diihuthon nasida hata ni Debata, alusna. Na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Jesus Kristus. Alusna. Antong tapasahat ma nasida tu Debata marhitehite pandidion na badia i. Jongjong ma angka natoras. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, nunga hupasahat hami angka dakdanak on tu Ho, jala dijangkon Ho do nasida gabe anakkonmu marhitehite pandidion na badia i, asa masuk tu huria ni halak Kristen nasida di tano on, jala gabe panean di hangoluan na saleleng ni lelengna. Asi ma roham dohot di angka natoras ni dakdanak on, sai pargogoi jala ajari ma nasida manogunogu dakdanak on tu Ho, asa rap nasida taruli di angka arta ni harajaonmu. Amen. Rim ma hita jongjong, marende ma hita. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amang inang, santabi, tapahundul ma jolo asa marsiajar di ende jubileum hita. Nomor 653. Asa lam mantap ende jubileum to, ate. Parsaoran di hita huria na on, ra dohot marsitangiangan ma masiurupan hita on. Ayat 3. Ruas angka na matua, baen tiruan hita on tongtong. Maradophon anakkonta, tangkas maingot i tongtong. Sundut na umposo i do, sumingkal ni hita on. Togu-togu tangiangkon ma asa jonok tu Debata. Ayat 4, amang inang. Rade haporseaonta laho mangadopi hamajuon on. Asa gabe pasu-pasu pangkorhon i tu hita on. Tung tangkas ma tapodai anakkon ni huria i. Asa jolma halongoan i di hita nang di Tuhan i. Mauliate ma amang inang, horas ma hita sude, selamat hari Minggu. Jari ma i jabunta be ate, hamu amanami, inanami. Tu jolo ma angka natoras sama boan ni anakkonna manjalo pandidion na badia, tu jolo ma hita marsijalangan. Sambil marjalang na tardidi, i ma endenta. Ai boasa gale-gale, hira na so mangan do hamu nangkin i. Ayo, pemusik. Ya, sambil maju ke depan untuk menyalam yang, apa, baru baptis, sekali lagi nyanyian kita. Tiga, ya. Agak sedikit dipercepat, ya. Dan, dan, da, dan, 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 da, da, dan, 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 da, da, dan, dan, da. Unang gale-gale. Tiga, tiga, ya, tiga, ya. Na tama do ingotonta, taompa asi ni roha annon. Jubileum parningotan di hita sahuria on. Nunga 50 taon naung ojak huria on. Taompa parolopolopon do di na sahuria on. Tia, ya. Dan, da, dan, da, dan, da, dan, da. Da, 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 da. Saluhut tondi sarihon na ringkot di ngolunta on. Pagogo hamu. Di hita huria na on. Radot masitangiangan ma masiurupan hita on. Dan, da, dan, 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 da. Baen tiruan hita on tongtong. Maradophon anakhonta, tangkas ma ingot hita tongtong. Sundut na umposo i do na sumingkot di hita on. Togu, togu tangiangkon ma asa jonok tu Debata. Rade haporseaonta laho manambi hamajuon on. Asa gabe pasupasu pangorhon ni tu hita on. Tung tangkas ma tapoda i, anakhon ni huria i. Asa jama halomoan i di hita di Tuhan i. Horas. Shalom. Salam sehat. Pimpinan Jemaat HKBP Pasar Minggu, Pendeta Subuk Simanjuntak, mengajak Bapak, Ibu, Saudara-saudara, mari secara bersama-sama mensukseskan Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Ingat, jubileum ini hanya sekali dalam 50 tahun. Untuk itu, mari kita sama-sama untuk memeriahkan dan mendukung dan berpartisipasi. Jangan ada satu keluarga pun jemaat HKBP Pasar Minggu yang tidak ikut berpartisipasi. Ini adalah anugerah Tuhan. Ini adalah mengingatkan kita akan kelepasan dan pembebasan kita oleh Tuhan kita Yesus Kristus dengan hadirnya gereja di HKBP Pasar Minggu. Ingat, tanggal 14 Februari, pesta prajubileum. penggalangan dana untuk kita pergunakan dalam perayaan pada tanggal 21 Maret 2021. Ikuti dengan live streaming, hadir di gereja bisa juga, dan berikan sedikit pun partisipasimu berharga di mata Tuhan. Shalom. Shalom, Amang Inang. Saya Pendeta Matias Ristorus ingin mengajak saudara-saudariku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus untuk mensukseskan dan ikut berpartisipasi pada acara pra jubileum dan penggalangan dana jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu yang akan diadakan pada hari Minggu tanggal 14 Februari 2021 ini, yaitu jam 11 sampai dengan selesai. Jangan lupa ya, Amang Inang, datang dan berpartisipasi. Horas, Tuhan memberkati. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, waktunya sudah semakin dekat. Kita akan bersama-sama merayakan jubileum 50 tahun penyertaan dan pemeliharaan Tuhan di tengah-tengah gereja-Nya HKBP Pasar Minggu. Untuk itu, Bapak, Ibu, saudara sekalian, jemaat HKBP Pasar Minggu, mari kita ikuti dan kita saksikan bersama acara yang pertama, yaitu pra-jubileum yang akan dilaksanakan pada tanggal 14 Februari 2021, di mana kita juga akan mengadakan penggalangan dana yang akan dihibur oleh artis Batak Amigos dan Putri Silitonga, serta dipandu oleh Vanda Hutagalung. Yang kedua, acara puncak jubileum yang akan dilaksanakan pada tanggal 21 Maret 2021. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, marilah kita semua turut mendukung dan berpartisipasi untuk mensukseskan perayaan jubileum gereja kita. Apa pun dan seberapa pun wujud dari partisipasi Bapak, Ibu, Saudara sekalian, semuanya pasti Tuhan perhitungkan. Nah, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, seluruh acara dari pra-jubileum sampai acara puncak jubileum boleh kita ikuti dan kita saksikan bersama secara live streaming di channel YouTube HKBP Pasar Minggu. Akhir kata, saya Pendeta Rospita Sihombing mengucapkan selamat menyongsong Jubileum HKBP Pasar Minggu. HKBP Pasar Minggu selalu di hati. Horas, horas, horas. Horas. Amang Inang, saudara-saudaraku yang terkasih, seluruh jemaat Gereja HKBP Pasar Minggu, di mana pun kita berada. Sebentar lagi kita akan merayakan jubileum 50 tahun Gereja HKBP Pasar Minggu, yakni pada hari Minggu tanggal 21 Maret. Februari 2021. Sekali lagi, pada hari Minggu 14 Februari 2021, dimulai dari pukul 11 siang. Kegiatan ini bertujuan untuk mensukseskan kegiatan jubileum. Artinya, prajubileum adalah rangkaian dari acara jubileum. Dan di kegiatan tersebut kita akan melaksanakan penggalangan dana yang tujuannya pertama tentu untuk kegiatan jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu dan untuk program-program gereja HKBP Pasar Minggu. Seperti kita ketahui bahwa di situasi sekarang ini, keadaan keuangan gereja pun mengalami pergumulan. Begitu juga dengan seluruh jemaat Tuhan, tetapi kita yakin dan percaya bahwa hati kita akan terbuka untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan, untuk memberikan dari apa yang kita miliki, apa yang telah kita terima dari Tuhan, dan kita kembalikan kepada Dia sebagai ucapan syukur kita. Doa kami, seluruh jemaat Tuhan senantiasa berada dalam kesehatan, diberikan damai sejahtera dan berkat-berkat melimpah dari Tuhan. Kita rayakan jubileum ini penuh dengan sukacita. Kita rayakan prajubileum ini penuh dengan sukacita. Oh iya, hampir lupa. Perayaan prajubileum juga nanti akan diisi dan dimeriahkan oleh artis-artis ibu kota. Ada Vanda Hutagalung, ada Putri Silitonga, dan ada Amigos Band. Yang pasti acara itu akan berlangsung meriah dan penuh sukacita. Dan kami berharap setiap jemaat HKBP Pasar Minggu, tua muda, besar kecil berpartisipasi di dalam kegiatan tersebut. Kita bertemu di sana di acara prajubileum. Tuhan memberkati kita. Shalom, horas. Perkenalkan, nama saya Sintua Ido Hutabarat. Saya adalah Ketua Panitia Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Dalam rangka memperingati 50 tahun HKBP Pasar Minggu, kami akan melaksanakan prajubileum, yaitu pada tanggal 14 Februari tahun 2021. Untuk itu, kami menghimbau Bapak, Ibu, Saudara-saudara sekalian untuk turut serta mensukseskan acara prajubileum. Marilah kita bersama-sama mengikuti kegiatan prajubileum untuk memperingati 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Untuk itu kami menghimbau Bapak dan Ibu sekalian untuk ikut serta di dalam prajubileum HKBP Pasar Minggu, baik hadir secara fisik maupun secara live streaming. Terima kasih. Horas, saya Vanda Hutagalung Kode Memories. Mari saudara-saudari kita menyaksikan dan turut berpartisipasi dalam acara penggalangan dana Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 14 Februari 2021 pada pukul 11 waktu Indonesia bagian Barat sampai dengan selesai di YouTube channel Gereja HKBP Pasar Minggu. Jangan lupa ya, kita menyaksikan dan turut berpartisipasi. Terima kasih, Tuhan berkati. Shalom, horas. Iya, saya Putri Silitonga ingin mengajak saudara-saudaraku yang terkasih untuk menyaksikan acara prajubileum dan penggalangan dana Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu yang akan diadakan pada tanggal 14 Februari 2021 pukul 11 sampai dengan selesai. Jangan sampai ketinggalan ya. Terima kasih. Mauliate, horas. Tuhan Yesus memberkati. Halo, horas. Kami Amigos Band mengajak saudara-saudari untuk menyaksikan dan berpartisipasi dalam rangka penggalangan dana Jubileum Gereja HKBP Pasar Minggu pada tanggal 14 Februari jam 11 sampai dengan selesai. Horas, horas, horas.